La ana ngai hite. Loupina Pathen chang tahen. Hello, check. Kipa umin Pathen vahchoina jong aban ban in ngaito lhon in tuni lha hi. Tuchunga Golden Jubilee lapi online a theiso dinga nagel u hi tua hi apha chung ahitai. Tuni lha hi thandohna hi nei le, thandohna nei jou teng le YouTube channel hen lang, mun dang dang hijongle ngaithei dinga thadoh ding ina got u ahi jeh in, tuhin hediken pan hiche thandohna inei diu hin, ijum sai jou teng le program aban jom kit ding uvin, iti uvin. Abraham Tuliamlel hin album themso ni. Apa album themso te hung pon. Ahinla chu. Kum masanga chu, tuni a, hiche Golden Jubilee lapi so chu, album hi na tho ta. Le so ni chai ta. Hiche khosunga hi, abana pat a hi. Midang in jong avet thei ding, midang amu thei ta ding, tai ma dong ahi. Hichu, ahi, hichu, so jouse pha ni ahi. Hiche lapi hi ahi. Pastor Sinlun, ECA Pastor mai, aku nei sil ti hi, kunin jong ija ni. So jouse pa album a jong, ana pho chai ta ni. So hi, tuni a hi. Keiman, an ko ta ka ti mai ni. Keiman, keiman ko se, keiman ta, ke ta. Ngailutna le hepina dimset in ka Pau Pathen, Pakai kum 2021 na kum, kum 2021 chan man kei pi nau, hiche kum 50 lhinna Golden Jubilee ka mu nau hi, nangma vahchoina dingin, Pakai hin tichun Pathen nangma. Hiche nangma vahchoina la kahin sem uvin, tunin jong an koni jong kasa doh. Tumasangin jong Pakai hiche jouse. Hitichun nu le pa te, aloi ma boi te hon, Pakai nangma loupina dingin alou te hon an sem chai ta. Hiche Pakai ti hon chai ta. Tuni a pat na hi YouTube hen lang, ahilou le Pakai tupi jong. Hiche hi, hiche pan ding. Hiche jouse hi mu pan ding ahi ta jin. Pathen nangma phattheiboh a, nangma ja, thil hiche kapi ja ta hi, ahin sa doh ho ahi. Ahilou le Pakai houbung ding le, ahilou jouse a dinga Pathen ta nangma loupi ko ngai. Jouse ta nangma mangcha ding ka tao e. Tumasangin Pakai, hiche na ho hi, mi alunggel a nasem jong Pakai tunia pat na hi nangma namancha. Chule Pakai tabang a chu hiche houbung Pakai hiche Golden Jubilee ka mu nau lapi a jouse ta chu avet teng le, O Pakai, naloupina ding. Tunia kipat in nangma in phattheiboh in lang, mangcha in lang, thil hen alhunna chan a nangma in namancha dinga, na um a kahin han in. Hia chu ka Pakai Jesu Christa min in ka tao ahi. Hello, hello. Pakai Jesu in, hiche album ho, hiche na, ini tauvin, tun, apa, hiche pai, hiche utin. Tua hi nungah Niamneikim, ama in Pathen vahchoi la eisahpeh uvin tin, ama hung kichai teng le, nungah upa Hoikim, nang gosah nom in lang, teng le, nangin la nang sah chai teng le, Jesu, houlim dinga, ban ban a, hiche man diu ahi. Tun nungah Niamneikim kan kou uvin ahi. Amasapen in tangpha eipeuva Pathen chu thangvah sangpen tah kahin pe. Pathen loupina dingin Jesu min kahin joi ding ahi. Tun, aban, ana che pai jing u hite. Tua hi nungah Vaohoikim, ama in Pathen vahchoina eisah peh uvin tin, ama hung chai teng le, houlimna guest lama konin, Pu Paominthang KMC, ama in kigopi diuvin, Pakai minin kitem uvin. Tun, nungah Vaohoikim sa dingin kahin kou uvin ahi. Hello. Pathen vahchoina dingin Christa movie hi chu suna ka hung sa ta. Hijongle, la dang chu ka hung kijil man poi, via la kan sa kit le hin, ni le hin le, hung ta hin. Pathen vahchoina dingin Christa movie hi chu sa. Lim na kap lou ve. Houlimna in che kit diu ahin. La sa ho sangin ka o keu joi na boi. Ka kisem na bi di jingin. Tua hi houlimna Pu Paothang KMC, ama buna hi ngai diu ahin. Ai lama hi.